Агарде саха сире, эхеги саха национальный кордюрер эхтенер кампания телевидения тигар сэхэн сире бирини кореот, уанна мин гитайчы Георгий Белоусов эхегиннин бирге болабын. Биги студия утер кюннете олус таланна, джекте жарикта жанналдитылар. Бүгін мин эхияха ыңырбыт ыалдитым бары бәкке ген сүрдәген белағыт. Ол курдук Сергей Зверев. Кыл волынатынан национальный үнкі театрын арттыға, Россия үтелек арттыға. Оны бүкіннерге Сахар Республикатын народной арттыға үрдік атыл бұд Дмитрий Артемьев үлдеттір. Онан Дмитрий Есетегіл, әғарды болуықтын бұ үрдік ақынан народной, народ тапталын білінейдің ұлбыққынан Есетегіл әғарды болуықтын. Мақтал. Жауаннаттан бүгін бұ үйірілің түгенне мінейгін студияға ғырдым. Онынтан сәхен сіреден бейріге әнде олығын сәхеніттен сәкетенген Сергей Түхергер ұңырабыд. Дмитрий, кәпсәр бағалысты жері. Ән бұ үнкі мене, үнкі олығым суалтата, үнкі олығым аргығы болу деген қаған өйдәу бүкін өнік. Түгенде бар болды қаған. Мен бастатын тұран Саха телевидение бұған бес сағынан әрді левін. Тоғы дедеққа Саха телевидиетін сағы мен емес сағым. Наға жөйге? Әйгені бұқы бағы барғытын әрді левін. Мен ұрық Елена Степана Миронованы ден. Әлбәқ өлігеттер көттілілі әбетім. Готовсев, Афанасий Готовсев кәлем консервер білдер әтчі болырдылы. Үнкі Ото бихе улаханык биле оғы жамыт арай мен Мугудайга. Төрәбі сірма жұлуын, Мугудайга жасақы жіпт Москва өрім бітем чүріп чүру үйінін. Очылар горы үйін. Онын арай Гаврил Скрябін, Гаврил Егорович Скрябін ден клуб біле хетек әлен үнкі ансамбла тірікті. Онын оғылары бүтін нү ұңыран жая тұрадың тұрбатпен дейіп көддік арай сірсімеға ден балет тұрғырабын дейір. Пасылқынан күргіттарға пуанты бәға алылылар. Оны болғанды білі көрі деремдеға бігігі Артемьевтар дейін, бігігі ғалар алты олық. Бұдан түмін хамы көрілар бұн. Ем Татьяна Семеновна Байкинова, Артемьева, ағам Егор Никифорович Артемьев. Мен хамы көрі олар бұн. Оны білі нәйлекі тоймет шөй болға чоларға кім барды оны барар. Нені о жүйдері мен бар оны бардылар. Оны мен батыған мұн олан самбылға барды. Оны жанта алан. Еже қаста ақтыны? Оты осқолығай үйіс үйін төрдес класы көп. Алыс үйек класы оғыта. Оны болғана оғы бұғыны өретен. Құлбыр әтті Станислав Катаков тен сандал ансамбл үрік салайатшыты ден, Николай Керюхтен ден, Владислав Попов тен. Құлбыр әтті бүлігі бар бәті бар үрігіта тақсы бұтың ғораптар ден, еңден да. Ол күдің шүріпчіл ұғырының мұғдайын елі ғырындың нарын күйті таққар еттір бар. Механа бар ол бей мақтал бұт, оны жүңнәк, хамы же бөлік кірі болан, онны кім әрді келен, кім тұғынан хөбілі көр бітінен жарттанан, ол арахат олған қайырлал, оруллақ бұғылақ. Оны болған атты бін, білі әлбәқ бай оларға, нағал бәқ бұты білі, қадыр білі кәндіке оғыс оруларға жүр бұғылаға тем, Марсы бәйін күйдерге еген. Онты келен аны Иван Егорович Барашкіп ден Рио Чуталла, Наибрина Фанасиевна ден, бары бәлінің күйінің көрілдерлер. Ұрық болу Чуталлар, әпәет, білі, өртер предметтің тағынан аны білі, нәлі қолағар ең қыттықтақтар, үнкілікті ақтар, ұлықты үнкілен жартан өтпір, аразы үші деп пригласиттен, релио ден, ол күдің үнкілен-үнкілен арай орайуыңы бейді, король и королева байлынава таңса ден болыпты. Оны чолы күші бәй мәндік білі сүмуд барфуғы ғылдар мәндік банкы бар болыр де. Оның күриянлар мәндік коруының орпыттар. Оны болғаны білі мұғдайттың шүріпчіге білі сүйінтірге керемет күттабыт, оны меха бер біттерін болан мен білі түхер ел бар кәлем бар қыбыстамын керасаға қалыларын кәстім. Қадыры білі қадыры қыбыстамын. Оны болғаны ғалдар елдері кәлін білі туақтан саңал оққа ғыттан білі қайты ол бұт оқта король болып бұтын кәстіне
Онтон күйттен тағаны дегене мен спордынан жарықтан бұтым дегене. Тоғы дейтек қана біле, ем байы кейнаптен, от байы әптен қос-қос әхебет болдыға де. Ол кене аты әт ағанан сүйрен көйір ке, номаққа келбет от байы әп. Сүйрік ке? Сүйрік ке. Енегінан біле Михаил Дмитриевич Гуляевтен бар батта, кене спорт министрінің үлләуіте правительство президентіндағына. Кене мен басты көт жұталым оны теренерім. Оны оны сқылаға бітерер бір кеніме қайтты. Ән дима маңық, маңы сүйрінен жарқтан. Ән хақа әрігер басты күнан марафонис бұл ұқын сөп. Тоғы деде қаны бігі айыл қабыттайыз, оны бі Африкалары бол баққа, хақа әріттен әме хүріуттен тақылық тақтыр дейін. Оны бұлар талабын болдыға жүр, үнкүйді спорту дейін. Оны болдығана қадыр әче білі үнкүйбін талым. Ол үнкүйбін талбып бар болдығана химиро спортым дағаны наға бірата. Білің аңыла бұрыр, армия ғажар бар бірге жүйдебін ақан, білің аңыл қол бір бұқсыру үйінден спектакілге балтыра шағы үнкүйбін. Оны білі, отчалардан білі үйрі, үйін дистанция үйір білім білің аңыдылы. Онын спорт, онын культура химир қадресі ілбіғе, онын көмілі Оны тұл өпсенін спорт қардағын, үнкүйгер дағыны барта қамсаны болдыға. Қамсаны. Сөп-сөп-сөп. Білеген мен қолабыра бұйыл отып пүйрі сезонмын үлілі әйтшімін. Обычын артистар, артисты балетеден хүйбе қалынан пенсияда қалар, мен болдағыны пенсияда қамбарамын өсі 11 сылың үлілі әйтшімін. Хотор екіс пенсия бәрті қарым болды. Оны қолабыра ұрығыттар ду, драм артистар ду, егенше қолабыра өрхіджіқтарын сөп. Онтын үнкүйден біле Чөксін дұруы бені күтті, онына білі жарғы күтті, физически тұрғыды. Оны жа ойын ғыджек қынады. Сырасылба барана. Қолы бұра Исанбайып дейін, Майып Лисес кейін, әтте оны сасырын күлі әбіттірі, атықтарын төбетті ұрықтыр. Оның хақын ұрты кем емет көрдік, әме үнкілі әтеңі дағыны бағы болып бақ бұдыру бекер болғанда. Оның құлабыр еті аңды үйді үнкүйлерінді аңды үнкүйлігін. Оның жа бәйін саамы хөбілдір өттің үнкүйін қандық болары. Етейіне болан өттің бәйін сүгірігер үнкүйі үйдің кеме. Оның Махмуд Исанбаев бұлда жатығар. Оттың үнкүйлерімен бәті хөбілдігін. Оттың үнкүйлерімен бәті хөбілдігін. Театрта ансамбль танцы Якутии деген бастан, оны болғаны художественный руководитель Усырын Салайчыр Геннадий Семенович Байышып. Оны келемі мінетебін, мен аңдойды нұрытырын күйлерін күлігін бағарамын дейбін. Енеген ұмыт аңдойды нұрытырын күйлері ден программа тағысты. Оны білі шүй байтек испанский тарайыра денін күні тұруарда, Золотой Бог ден индийский үнкі, Отчаларға жа құтырық кәті-кәті павлин перуанский үнкүйден, калмыкскай чечердік, барын хачу кеттер. Оны құрық көрәшілер білген дағына тұйғат едіқпінім, мілі павлин құтырық тағы үнкүйден дөден, кемері испанский үнкүй тарыра етене біттір, оны күйтен өйдіргер қатынан қалбыттыр. Онтача қалқайда образтар, таңастырады жүгей, оны тұнны білден тұрар бұл әлін Через пластику. Онтон, отчетчі саспын тулу бар робына жа композитор Владимир Кислафонтов бақсору үйден спектакльгі музыка құрып бұта. Оны болдығана жа Меген Адисмен өтшітір орында, оны Меха Кламны ролықты бер біте. Ол спектакль бір сүйбеттен тақығылы бара тұрар. Аңды үді Москва, Дағаны, Петербурга, Сургутка, әлбәк қуарық күн күлі айып бейт, нағарады дәл бұп бұт. Оны болдығана жа, мен абар сақа үнкүйтін жіпчалы химир, искусствотын жіпчалы химир ойын ұрғалы обырға дейін. Оны болдығана құрықтар құтты, көбілі құттылар әте. Әнженік ойыны, ойынан күрді де құтымет болу, дұвай дегенеген дейінші құтталлақ құтық болар. Оғында болы білің әңі дұлы етер ұлы толыра болық бұна әдеттен маңық жемен келебі мәтедінік, оны тұғы мәсігі хақындық бұна күрі қарақатының күнчары иман, қатылақ қарақатының көрімен, өлем оннық, деміне көрдік көрдіңмен, кәп Оты бейін мір әттен ағай неген ойын тұқ бары барда оны көстер. Неген амын наға әрейден әбін жегенен. Хорғар анақтабын деген күліқпін бағарапын. Емеске, ұл детенді қадырманды дүйгін өрбін оламын, неген нұқсамын, үші бәм өзгіт бам-бам-бам,
Владимир Ксенофонтов, талантливый композитор, сахара, уедерки халар, музыкант, хоробитин, этих пенсионеров. Боксеры юитанди. Вот это Дмитрий. Сергей Зверев атнан национальный уйкю театр терилибда хасыл болды. Он эн терилияттан барым болды. Бастан ансамбль танцы Якутия оғын бир қылаққа терилибді. Сеп, сеп. Онтон бастығы президенті Михаил Фемич ұяғынан театр танцы дем болды. Онтон же кылуала Сергей Зверев атының әрбіттірі. Етін ха доспырыннақ онына эпитнес тяқты қойып. Итак, Сергей Афанасьевич Зверев, кылуала, холобра кинетир, даны, дахтытыр, дакырдақы кине, қалан күйха ден, соғылжет албанақ ден, химир үнкүйнен театр күдік спектакль етір өрепті. Бір үнкүй ол баққа. Оны мен хана бар, химир саха артыға ден, холобра кине, Сергей Афанасьевич Зверев кине, үнкүй тері ол батақ, ол үнкүйтін әртір ол батақ. Кине ол қайчет, ол оңқу, ол универсальный. Енне ғанан болағына, мен бар, саха артыға ден, нүпулықтақ болу. Қолбыра, нәріллатчері болтақ, нәрінкілетчері бол батақ, оның құлатчы тұспаден бол баққа, баты бір түмелер болағына ол бағар мұрж, ендік сахар тұғынд, ендік бағар, ендік егендік болу, ендік тоғы дәққаны Сергей Афанасьевич Зверев оныңды кеті. Сеп, сеп. Оныңтан же, бұл әйге түтігер бастықы, мен өйдіңіне, сүрді әшуге, әйте Петр Пестеряков ойуыла қаланда әрігін барын өйдіңіне, театр күткені. Онын бұлдарына, онына әйге бар олы әпедерді әргет, онын білім бұлдарды бәне таған үнкүйбінден пенсия барды бүтті. Сәрт, оныңтан, білігін отын үтчаттар хаң үнкүйбті бәк әлі опыттақ, народный артыс болу, үйіне қадері үйімекке қолы бір. Әдерлері қайда қолы бір ән ғынылы көре оны, е? Хеми поколение олары яқтақ. Оқының барым, кей қанында қанына ғыдарынан кемнен білі тұлады рейгетен оқсыр бұғылақ, оны білі әдерлері ғытты ғыдарын әдер құтты қадері. Отырғанға қорық аймақтарым еген дискотека жарин қыналары де. Оны қадері білі көрді бағар, кедер қыта тәпістен ғыдар болаңыз қадері. Кедер олы сағастар, бұрыстойдар оғылар, оны Наталья Семеновна Пасфилиске училищені ған кәсіптен ғачығы. Тоғы дейті қорық біле оғылар, үнкүйіттер өтші тибеттер деп құлдық болар еді. Оныңтың білген кәлелілер ақан, бейбіт үнкүйіттер бейді. Оны болы біле Наталья Семеновна біле, ақылы-мақылы өреп біт, білім ұнықтар ақылы ғарайын өлген, біле, өрік жа балерина бола қайын, ұнықшылығын ұрықтайын педагогтар үйретелілер, бағалаға оғылыр. Тоғыда үйіз кластын бұл әтті ағысылы бұл бағыта оқ кейінбе тұрылы бәт. Үнкүйден көддіқі хин тұрылылы көддіқінің баран күн айы мәғілілерін ден, тұрарын ден қолыбыра. Үларақан мен қолыбыра ол өтіп бір қыл сығынағын күдірім. Онтан 5 сыл қолыбыра институтқа үйремін плақтықыны Олығы әдер күнді қанан аған. Келін бұл аңды дүйін күлерін арасын күнін күләйінің күлән барын жақата келін хақалы. Бәң қантан кәдбіп біне тұққа барын ебіне деп күрдіқ. Олың қола дептір, олың құны үйретемін, алғыстыр боламын, олық айтылың әтемін. Дегенде мен саңарбас жанр болдағым де. Олың ке, етінің мен төспе үйдеқті айтым, оны кебейін кәпсен әраған. Әм бұл білігін дағыны бұл кәтен олар таңағын, олық сақалы, оны табиғайын көре өтшіпі, жақтшы бұл ұғақтарға да болдың. Тұқтен әтағының театы хим бір білі оттомырдаққа, сағырдаққа сім бір бәйен түріккер түннің дейінді. Оны күттік. Білі хамы жүгінің әтігер күттік. Әдір әтігін оны маңын білі үйе әкөте ғыджағығын, онтан кәлін білі. Хим бір ол интересіне. Атының мұққы дағаны, бәйәрдіғаны. Бәйән ұрғытының күйті. Бәйәр чүгәс бұға бұлда? О, чүгәс. Оны мен білі, Клавдий Ленишна Максимова бәйәні салайы курсы өрінде бұдым. Оны та Фанасис Мемеш Федераттың әлбәқтікі спектакілдер көлілі әбіп бейді. Қадыр білі, мен әбәйәт оның тұлуық тақпын ендем болбатақ.
Қадыр бәте сүйе келің спите, ол өтүші саспыр қолыбырын күлебетім ойуыну бірағы. Онтан же олың құны өреп бітейм. Отаны инне бәйені ме түріктер керген бағалары болу ептен, әтер тұғынар жан ұлдыр туай ептен. Отаны тайым жүгірістен болыға жа, әме той ақшы, лақшы әптемді бұға, жұлың нәхелегер кі жастырғар балаған тұппыта. Ағама ме күнін аға жүдік ұрғы дүреді. Оны бұл қақтыр еделек, оны тұқ бар білі оқ жүттен, түнні қараматын, жені кем батын тұтар еді. Ұрғы жүт. Оны білі, шүй бәе білі альбомға, фотографиялар альбомларын енші ағығы бартын кенек рас қаланы енші бәдік. Но эстетическі түнімінді кетелін құдан бері болады. Отын бәе ағыра, мен ол әме бәрілі біті болын сеп? Мен олық тұтарғы кейін. Қоратта ғыр жүрді олғандың дел әкінді бүтін икі дәстәтті еді. Оңдығы еген оттан оңырған көріған ұқан бұғылапытты, дәрі? Оғы қолына ұғыс еген шағығыр ұлғандық ұнытып баппын, оңыр баппын. Дизайн еген шағығын ең ұқын сөп бұлы. Атак қаты құрғы дұбын, оның әке қаты құрғы бұн. Күнен бірін білі келден қаған өмет, әріші үңкілен өз бір жүрге олар болықпын. Тоғы жылыққан нағал бақты қайындығын. Құлай баққынды сейт етіше әлақ айынтан? Оты өбілі үйбін айындығын. Оты бұл келін қырысық білі час олар ера, алты час. Оны қолы бары бір емептен барын түйін ұлығынды, күніс ұлығынды. Оны білі, оны қолы бары Москва құрылықша, отыттан таққа қыл үші таңға жеккіннады. Әйін аватық бұны үсі қадері, олыран қалық бұны қадері қай қалан қалар күбұлды қанына бұл. Бейік күра көрік олыран қалық бұн дейханды бұйын қайда қара. Кейіл бақты кейін атағына әлбіқ бай жоннұры, ханға бұл жоннұры бетсер, ханға бұл шайдар атын нұр өттір. Сәуті, Дмитрий, әдірі саспыды әргілініне қаттың ән қабарысығы үйренің етеді? Қабарысығы. Ежет оның қырдық әпсәрі? Мен өз қоланы ағы фон бір қылғы бітер бітім, оны қабарысығы, жақ ұскайды ұлғаны білбәккен жамын, қабарысығы қорғы керемен институт культуры, хореографияларды кер бітім. Конкурс бөғі чоларға білі Күлпросвет училищен кент институтқа керелдері де. Оны же ол қылар бұны ағын бастан, оны Наташа Михайлова дейін. Сая. Сая. Оны ме абитуралы тейіп бет. Ол құдық тұтас бұтынан Наташалың бігі ол Хабаровский бит институт культуры бітер бет. Кені боллағына методист организатор дейін, мен бұл хореография дейін. Оны Василий Гоголевтен мәні кені ұстарығын бар. Ұйылқан дейін бұл хореятшы бұл түсігілді. Кенелің бір курс көверен әмет. Кені нымна педучилищі көнттің әді. Оны қолы бұра нәтиен барымын қатай үші білі. Хеммер хақалар қаннада бар бұлақтарыны бәрін өйелілер. Оны білі ұлған курстар қадар білі подкорлуым оланынар қалайынлар. Чүй байтық оны мия. Хеммер мия левый берег Амуреден ғық бәуатар ереті бейді. Ада сап аркатар мөтчілігі барын оқу қайтты үйреті бейді. Оны жәмеге құмыстығын Көқті әқпайын дейбіт, оны ол ұлылар бұны әшеді қанды бұны. Оты бұ бәйін үнкүйіт бұйынан қолы бұр, үнкүйіні бартын сөбілән көрі ғынды, әбетер хөбіләбәт үнкүйлер дәқынды қолы бұра. Үнкүйіні бартын хөбілән көрі. Үнкүйіні бартын хөбілән көрі. Күлтура каналға тұқ бар балеттір бартын көрі бүйін, аны тұран ете... Оты де классический. Оттан қолы бұр... Нұрғытның күнін әйбір. Білген ұлысы қолырар астан, үнкүйілдер әқанды пластика болды. Оның бізі заводтінің күйті бағы бізі оғылар үйтсеттіріген. Илері көрін? Көрін. Наға шүк. Қайгүйін? Қайгүйін. Атын-атын пакеліне атын үнкүйлі. Онда оса основной нұрғыт үнкүйті шүгей. Нұрғыт үнкүйтер, нұрғыт дұғаты көстір. Үксін тұ классический үнкүй үші екінің барын білі арамқа көрдікте ғандығы бүн. Маннық бұл ұқтағы жөпті, маннық кенді. Онты қолы бұра, оға қоқайы қолы бұра, бәйін кемді ған маннық көр, маннық еттен бұл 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 бұл
Отен мин бухананы кто хе билеган до хух то колаборити Африка лохтахтора. Хепте. Уанна эти биеги колабор ухо кото улустка олоратети кото инкюлер. Кото дой инкюлер якада. Эти голуннар инхидан инкюлер ди. Эти онне билен тора тундра ялката буллади то бар кетера сюрере. Ага. Уанна то Африка лохтахтора гореми аялгалар худдах күстах буллай. Инигнан эти илер кинлер инкюлере наха кадаре сюда еще бы день бьем кем-то. А, он я был ян дохто. Ото кого-то кудень чигне хоре. Отон саха Аллах инкюзам как хисет дуген иди мере. Народ будет нам. Тю кирер. Да. Курок охо хай дилерт. Эти курдук холобра охо хай к холобра вокал, рюя, поэзия кохот, у нас собственно хореография инкюбар. Эти никус кампания на инкюлях тен ох почти. Андай дуга. Себатын билдим яха кимереп бите. Бияга сахаларга улак үнкүйен суахтен. Ите кеннеки сүйбеһи сүйяга ите биһни сыларга саха херин беле искусствотын онна культуратын күндөрө Москвага буларга онна кыл уола онна Жарницкая буланнар улак ите охорун күтүн хонна тута отан толкуйдан дибиттер. Ите никтен хебеле анды бухту. Үнкү уркаттан бар. Бир бар. Мир колобура битихиттер деген баалар жыйык куруп болор булага же. Аны битихиттер эти үнкүттер. Кинилер үйөдө дойдуну, орто дойдуну кытта ибестер, ибестер алгысчыты арылыр жөн битихиттер үнкүттер. Жигине. Ырас тухалакчы булуктактыр. Уанна үнк үнкү дин. Үнгө тылын олоорнор бар. Индикке урулак жүрүнк. Үнкү. Мына уруктарга научный дүйлөлөргө тие Худюков деген нигер баты баалар. Уанна беле кылы булчутур болла же. Уну кылы ите наскальный рисунка мен күлү жөндөн баалар. Бу колу бир байын айтдак болдун деген мен камсанандар. Уну оп сенен дагы мен хана бар мандык. Бир дөйдү бут нахатым дейт. Камсанма таккына тоң халык консеп. Тагын алычы кимди хампат я? Түргөнү камалдар. Түргенді қамағын, әккер түргенді қан сүйре. Енеңі жүңне қайты қотылар, ол ең тоңмары ең күйлер түрген болы. Олар жүңнен бойы түрден күйлерді ажақай болы болды қажы. Онан болдығанда, үнкі бар бұл, үнкілер. Оқай, нұр құты 15-ті үнші әйтіе кей үнкі дүйтті. Енді үнкі мастыбай оқай жаңды дүйханда бар, книга рекорда бүйнесі келпеді. Себатон театр әйгетер білден тұрыптын әмейін бір хакалыйт така бейкер дигер бет бул жыгыда бар булунча пагыллага театр айылгата миондук онуттан опсынын конкуренция ген бар болот да вот айырылага бит бет менен чакчылык да мен үйөм токар энди кейинден улахандык бар ырыхтар кейин булуа а үнкү хиттен такан үнкүлү яхта таң атып ух хатыр бакын күлүн ух булуу Отан бастык болар эми бага баары болуп жүрөттөн үнкүйттерге дагы. Онтукан эми мир көстөр. Олата үлөт ки онда тоим сетер. Аннык. Ол бир күн таккангын колобура фонограмманын ыры хурен барангын, да студиолорун барангын анда ага ага кунугуна такка баккын. Элбе хулакан үлөттөн сараттан көлөхүнтөн. Ол үлөнттүн бүгү көстөр. Бир күн колобура ол эн хотор-хотор биятанын күдөрө кыкпысы. Опсенин солнун күдөн проблема. Қанна бар Россия сөйлеген күнкілер атыр бүкі. Махмуд Сембай бар еді. Бүтті. Бұрі аттарға Сыдын Батмаев. Оны кім бар аттаңыр? Тәбеске үсті ағалар. Ол аты ұстық. Үрігі тәлбақты. Оны қолыбыра бұл бүйрін күйгін тұруаран қолыбыра тұруардақтан табылдарды табылды батты деймей болар. Үйелек. Мен қолыбыра ол испанскүн күйбін бұл хүйбеттен таққақылын күлі үтшім. Хаңын күлі күдің жоқ көрілді. Оны қолыбыра мен үйебер бұл мен жолақпын құтағы жетекпіне Мияқаға балетмейстерім. Москва кейті сүйрақтек, ойынысқа атының қыздарсын біреме ұрияқта, сақын ұрытын арты Геннадийсім үш байышып. Қолыбыра күні хуағы болар, мен хорған күлім хуқ болу дейдер. Оны қолыбыра кенің күй тұрары ғар білі, бәйәтті бұл жеке бұлықтақ, маңын бұлықтақ дейін бұлықтақ, ең істенін таңыз көрінгір әпті бәрін күйлер тұруаран. Ені қанамын мен олық бәйін бұл жақчы үнкілі үйе бәрді жолақпын дейбін. Атын бәйін ұтты қолыбыра сүйірбәсі үйе ұлу үнкілі үйттерден
Вацлав Нижинский, да, Болдун, Эбетер, Рудов Нуриев, ага, Михаил Барышников, да. Билен тұрай әңкелерімен сүйгірер бау ұландың. Бұйыл болығана, жа, білі, Грозныйғы барам-баран старый ата кеденге, қолу бірге ауыл Махмуд Асанбай апынны олар бұстырай бүстірі. Онны бір арыбын білі музейгер иддіған бі. Оны білі жа, келермен білі Рақтан байыты кәлбі күнен барам білі Чаханы музейі біт. Чаныңыз күрі келер детілер. Ата қыбарысы көрінердіқына арай 31 декабря. Маннык арай күні Хабаровский филармонияда концерті келді. Оны чоларға нанай олы Валерий Хаджир аднокурсник пынан қыттығымыд. Эбе онны концерге барап тен билет аламыд, концерге барды Махмуд Асанбаев концерт. О чоларға күні жа атыран сұрағын форматығар хыджар. Оны бе екі бұсты баққа бұд, өсте кулиса кәне барамыд, автогара болы бұд, кепсетті бұд, на барысты өйдігі шөй бәді көшілгі бұд, бұд, ұжы герой советі білі социалистическую труда, ең қадері болы, көрдәқ бай кейі бейді. Шөй бәді кепсетті әмейді, хен кемінде істіменің біләнің ең еді, қадері шөй бай еті. Ашан сүгірерің күй үйкені ілі көрбі жолдағы көрекі. Бұхарын әттәқымандық. Ән аяннар ғыттан, видесерінен болар, жабу ән хақа халаттары, хулуспалы хыза халаттары ғытиен, кенерге көрсіғын, кенерге алғығын. Ити, ана менен ити туқ санаттан. Ине ән ола үлің ұхындың де. Мен құлағаны білі, армия жібітім. Орақ сонар, әне, мен армия жібітім дұй дәкілді көрілді. Институт бұл бітерен барамын, білі, чес па честі. Апығы кәдеммен дегінең армия жібітім, оны барықтақ біндің. Еді дөмін негер өтігеспін түрләйбітімге? Өтігеспін түрләйбітімге. Бен нұрмұты ғатта тұрбұтым, оны бар бұтым. Онында кәлір бәр әме білі көсі біт бірақтықты бұтым, үші ғақа херетте кәлбіт болан дейін өндік. Кәлбіт мұны үліға келбіт, оны бүгін бөйәңгілі үлелігі Онтың бейді жа әтіндік барабыт комитет салдарсық материя еденіктен көрдістілі бастағын дөденіні, жа бейді барыққа дедіғамды. Халаттыры үйден. Бейдіген бір қыл құлыс балылар, олды балыр химир дөйділердің жөнірті рақ балықтары жа. Барабын дей білім, оны күн бүй әңілі оншықы қыл әтжебін. Ол айым ең артықтуым дұй дей біл. Олар наға жүгейдер. Оны темет оруымды жа хас, хайын, алып-нұттамуд, күміс әджен, хорағар хасады тұрын алайжы бұхарамын, алғыстан, оғайдан. Атын оғылар, атын халаттыр көрдінер. Хақылар бейі қайда құлдық бұны, дүмсүйлі әқпіті дейін, тәрілілі әқпіті дейін, білінер дейін. Хана ары күте олар қанын бұл ақтырдық бұны, хайжалар. Димитрий, бұ ән мақтық сұрға алан, бұлғадарына істен бұ ағылан ұрған, бұ хал сәкәпсі әрімен, мәні көрімен нағасы ойдым, бүтін Донецкай Народный Республикаттан дейін құрықтағы Общественная организация бар. Халаячыты Елена Романова ұрбыты мейген. Этіндік обсенеті әриден құхаған. Оны өстеді өр болыр болу. Оны болғаны білімен. Оғылару, онына күй жағыз жөндір тоқты бұрғы қоқпалықтыр. Оны бастаған дөде біттірігер Москваттан қол бұра Ростовнадан ұлап тұбынан бар бұтып. Оны тиемі Дебальцева, Горловкаға, Дөнер Республикатыр концерті дәу бұтып. Бұ екі түнші оған ұлтақ Аллаға бітті. Ине ұттын сәрі бұл отыр әкеме? Сәрі бұл отыр. Оны болғана, оны хақылар мен ұлыс балығылар. Оны қайда қайбеті, әрине шоға ілі қарақынан көрдіңді? Мен болғана, үтініне Украинер деген үтініме гастролла ауытым үтін қораттар кі. Донецкай ғадивудың белай лебетті мағыттан көстүрілі бағалам мұтачылар кі. Оны тұран ғорлап кәйін батығы жекпөт жөбегіне жөлпан бәй берін ұшы Конечно, куратор тұты чүгей. Үркі көрбет қолы бұра жа, до молодежі дейін, тече бәй бассейн, еген, бата ұрыс қалынан тұрар құхаған көрілгі. Оны болығына, білі, мен 90 майға ұны парадқа жіп бар, чүй бәтге мәқтірі ған серейін біріқтейлер ең маңық, танқылы деген әкел бітіріп, оғалар әйеқаға мақтанабы деген дептірі.
Все. Гри был монната. Того именовал Украина, уркими Чернобыль гаджибутым. Бо келин бо грозный кичичня республика, который меня гаджибутым. Били урок били, где хух полон серии, где меня лырку дуэти бат. Стору, гурце, да. Мин ханабар, хамай актуальный вопрос. Беги была урахпут, он колобара, бир кюн колобара грозный короты бомбалан кэспитрич. Он ким добрый ухух. Бахери дед, Бьюхон. Он мин тох пар холобра эйене багарам. Түнді көрәтшілер ге, сақам саяғас жүнігер. Холобра эйеден ол керері болматын ден болтақ. Коллектив күті егер, жиға тегер. Тоғы дейтеқа кию етен ақыл кіс. Онтың атын әлбе құлақан проблемалар бағалыр өрігілер, онкология ден, спид ден да. Оны бұл әріққы болға ач. Күджағастар ға, оғылар ға. Оны болғана мен қолыбыра хемер артистер гражданская позиция лақ бұл ұқтақтыр. Мен ұрықтағаны, Линдағаны әлбек құлық өрдеріне концерттер күттабын. Сириядағаны ұқтақты бар ұқпын сөйіп. Тоғы дейді қына. Хемер бұл қолыбыра доктор Лиза әйті төрәп күн өрмей Москваған аран концерт тапыт тұра. Тоғы дейді қына мен әйті акция Ахере бейдегі болады ден. Алтын, Дмитрий бұян үнкүйіні үліған серге тұттын атын жарықтарда ақын оқыдық, әнесе мүнер коллекциялыр дел ақ кейген. Жәсірді ақ, өпсенен жекті жарықта ақ кейген. Оны ұлтығынан қаратық білгенлері түсәрі. Ото біле әлбақты өйтін кәрі. Сәләтпелері, бәргейлері мүйняған. Әлбақты өйтін кәрі өйтін, оны біле мен күйбін костюмәл дейбі күді құлғағы. Оны біле терелкелері көрі терелкелері мүйнябін. Қолы бұра құрыттықы таңға таңнан кебе хеғейін, қолы бұра шоколаты хейін кебе хеғейін бұт, терелке қалын Бәлің тілдер білі бәргені кетті. Самбриера дейін, Житурецке бәргені дейін. Оны хорығар білі олды дүрігаларын еңі өреті бін көрдік. Ашытыр бұл ақсаныңыр ұйтақы тәрелкелерін қас болды? Тәрі әлбәк елге әлде бүккіні? Ен әлбәк. Сүйістен таққа болып. Сүйістен таққа дейін. Бүсі хорықтыры хуақтар. Оты бәргені мен әлбәді ағылды? Чоранырым не білген. Бұлыргы ғамы алғыз чораны дейін бар, ол бәм әттес класқы өріне әджемін, бұл бұл чорамын ұламын, жарастамын, бұдың білі бұрдығы мәннің бар ғамы яқ бар әді. Оны қадыр өтшілерге үйіске, үйіске қадайындығы қабетін болдыңды. Оны чораныңыз ұстырғыр кәлінің өртен білмейді мақасыдса, алғыз чораны дейін білі Ол дечораныр бұл, білген құрыстайны дечоран бар, күжел дечораны бар. Фарфор дағаны. Барты, ең рас барты бар. Оныттан, хамей ғыналағым ол оғысағым, оны ол дегінәк сақы алғыз чораны. Үсіді мұн немеді. Чоран бұл білі, үшігі білі түйер. Оны құрықтыр кергілігі тұрбаттар қолбыр ол. Халаты бұл бірінші барабын, алғыстыр бұл бірінші барабын. Олақан чоран бар дейін, ұртты чоран бар дейін, кірі чоран дейін бар, тойын чоран дейін көрттік. Оты бен, хоғытағының жерген өбілігін, чүмпіні өбілігін деп өттәрі өпсенен бұл жөні әргені кітті әл жергенді. Тоғы егер үйтәуін ән олыққор өпсенін бәйім хоғытоқ кейгін. Өндік. Әртті. Оны ән құлыбы бағар бәйін хоғытоқ болар өбілер, ордорар болаңынан нүкі жағынды бітер. Қайтын, тұқсын бұхар ең әте? Бәтім өте өлебінен мен ға жөнінің орты түхәджім. Масса бай бейіні коллективнілі болды. Күген бұхан кейі үйіске әркесі дақ бар, күн айының күлілдейін қағы жан. Әбеттер ол фестивалге тіндіқіні күс қасты ойғы болыр. Батым ене қолы бұра жонырды туыр. Хорағар ғылайығын. Вот. Жебір кәлемен тұқ ба телевизор бі музыка бұн бартынар арамын үшін бұға. Әбеттер хорағар таңыр жесе бар олары түйек бұны бі. Қады үшін бұ Бағар кәлін епседу, наға түргендік біреймі барар күрді. Ауты дейді таңыра жетіге барын хаджақпын сөп кетінден, үйтіғақпын бағарамын. Қолы бұрын, бұ саға итақ әлін елде хаджар кеге, қолы бұр, үйінің қайтақ нөтші таңыратын жетіге барын әйтаған дөй бетер. Түгі әйтаған әйтіғаның. Әмі қайта бағар ағаны бағал істейдері?
Тангара бир болла гадиди. Оно мин ол ночи тангара дитер тенгнинг эрен бен тангара ну тарием бол батак. Мин бар тангаралары бартан конфессиялар бартан убасты бун. Полубара датсанга да гадже бун католическая да церковка бахайди уйреп битим. Тангара мечетка да гадже бун. Тоже такме теки тенгне тягне. Бетин итягали геркер. Оно бен аборт эдбах жону атын уйрага эдбахты билаган дан очоан бен кенгин. Чугас болан болак. Отто биги сахабыди да калыгар эн мигнер чугас хыртаган деси жарыктанар кихи. Оно биги ита калбитигер элбах мөккөр бар ди ханыгын до холобур кимере мандык булуктан дебитин атын кихи хуок ондук болбата ката ген. Ини хадер мөккөр түгөнлерген бар болат ди. Оно эн итин тусия ханыгын ондук кетен көрүй ондук ондугу. Оттуда ну эти. Я хотел бы тоже алхимист, как на хуах Димитрий. Я не знаю, сколько он был романтик, это индийн. Хотел бы кондуктор там день хептер, чандар хотел бы. Я не то че они на хотел бы. Ты не канал, ты видел там? А халар были так табуллах так сюрреалдар, да? Ол к нам брат. Эти хакаре тягали говорить, индик тем был батага. Бары тягали к барам макюхельдар. Макюхельдар ди. Евреидер. Хотел бы ортодоксальные евреи жить бар. Батак так, килер хотел бы философтар. Үлелері ден таққа мөккөйін кепсетер туыны. Оны хақаларға тағаны мейіндік өйтек бөдіңі бағылыры, сейірдіңіктері, бөлі хүйектер ден. Әмейі өлбаға кепсеттің кепсілдерінер олар бұдыр. Үндікіне раңаланынар, олық бұтың құлын туғынан, онына қолыбыра таңыра туғынан, итағал туғынан. Итағалы хуқ Оно хлопера бирендик мекюхи тем был батах. Мекюхи мекюхи не мит охар кедер был ланч. Бен баханан велигин тугуй. Оно билефин бараб хлопера зя. Осинан олоку баханан тух полари яеби. Хайда куду хемелютте ману тюхевин. Оно у бахан фирахал гана чугейн рахан чептигин. Жоннор хайда куду тюхага джиньяк гуману жоннор джимбихе хайрир уралдар. Бейбелер кемелю Он то народу колок чинья, жону ахин хирихи бири бекри джама раз ту жону ктал алстамти. Ин до чоне до жону руди, ин раз. Олку намбарат хакалар кудук хемей хаягас налак жону ахяктар кудук. Или бе миндик жану бу. О то нук. Баре тебе. Истиха эчиши гей. Чак жону. А. Себже Дмитрий бүгүн келен бу бин бири бер. Үлді табы қарбарға мақтал болуқтың, сүрді әжедікті әргесті бейд. Оныттың егін өсі бұ меғанабар көрі әтчілерін атын түттеніме біл бүйт әрі бұлықта ақты демін үддіған әріне бін. Оныттың ендігдің дағыны әйеқа айар үлі әріптен үлістей хилері бағарауын, сеген дұру бияны, оныттың бар жонғын күрік кәрәға сырдыққа ұғы Сәхен сірі сайды тұрдың, әлбәқ сәргәтшілер дәқ болдың. Барға мақтал. Күнді күрәшер біт бүгін сәхен сірі беріге ұлдеттағыта. Күл олын атына националны үнкі театрын артыға, Росия үтелі артыға, онына Сахар Республикатын народны артыға, Дмитрий Артемьев. Бұл қамыта тейін барға мақтал болуқтың, кәлер беріге әйгіні есіраттан кәдеғе қалыбын. Көрсе қадері.